Ӑшӑ сӑмах та сывалма пулӑшать. Ку енӗпе чирлӗ ачасемпе пулӑшма вӑхӑт ыркӑмӑллӑх фончӗ хастар ӗҫлет. Паян марафон хастарӗсем республикӑри ача-пӑча клиника больницине ҫитрӗҫ. Ҫак ачасене урамра чупса выляса ҫӳреме майӗ ҫукпа пӗрех. Анчах чир-чӗре парӑнма юрамасть. Мӗнле йывӑр пулсан та вӗсем сывалма шанӑҫ ҫухатмаҫҫӗ, пурнӑҫшӑн кӗрешеҫҫӗ. Сыватмӑшри вӑхӑт тунсӑхлан ирттӗр тесе пулӑшма вӑхӑт фонд сусӑр ачасене савӑнтарма килет. Ҫитес вӑхӑтра волонтерсем вӗсем валли пултарулӑх лаҫҫисем уҫасшӑн. Вӑй-хӑвата ҫухатмалла маррине кунта килнӗ артистсем те пӗрре мар каларӗҫ. Уявра Раҫҫейри телеканал йӗркелекен «Голос дети» проектра ҫӗнтернӗ Данил Плужников та юрларӗ. Арҫын ача пултарулӑх ҫулӗ такӑр пулман, анчах пур ҫӗрте те ӑна ыркӑмӑллӑ ҫынсем тупӑнса алӑ панӑ. Халӗ Данил хӑй те хӑй пек ачасене пулӑшма тӑрӑшать. Помощь нужна многим. Пурне те пулӑшу кирлӗ. Маншӑн кирек мӗнле ырӑ кӑмӑллӑ проект та пӗлтерӗшлӗ. Эпир ҫынсене пулӑшатпӑр вӗт. Ҫамрӑк юрӑҫа ӑнӑҫу сунса республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Чӑваш Енре сывлӑх енчен хавшак ачасене хӑтлӑ майсем тума тӑрӑшнине пӗлтерчӗ вӑл. Акӑ, уяв иртекен ача-пӑча клиника больницинче те халӗ тӗплӗ юсав ирттереҫҫӗ. Сыватмӑша Раҫҫей Президенчӗн резерв фондӗнчен 26 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Хӑтлӑ условисем туса ҫитерме Михаил Игнатьев республика енчен те пулӑшу пама шантарчӗ. Республика ертӳҫи ача-пӑча онкологийӗпе гематологи уйрӑмӗнче ачалӑх ҫыхӑну центрӗн ӗҫӗпе те паллашрӗ. Раҫҫейри Николай Блохин ячӗллӗ онкологи центрӗн тухтӑрӗсемпе ҫыхӑнса ӗҫлени сиплев ӑнӑҫлӑхне ӳстернине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Арена Гавилян.